Taekwondortartut nunatsinni pissartanngorniuteqqammersut ullumilu aatsaat Nuummut utertut killiffissiorfigissallugit pulaartoqassaagut. Inuusuttut ulluni makkunani Sisimiuni ataatsimeersualeruttortut aamma takusaqarfigissavagut. Juullimi nipitittagaq kingulleq saqqummertussanngorpoq. Kingumut qivialaarluta tamanna unnummut sammissavarput, isiginnaarluarisi. Nipitittagannguaq. Alianaak nuanneq. Aja. Tassa juullip nipitittagaa paasivarput ukioq manna kingullermik saqqummertussanngortoq ukiunik 50-inngortorsiornini eqqorlugu. Pulaartoraakka ukiuni 27-rsuarni siulersuisuni ilaasortaasoq, ukiullu taakku ilaanni aamma siulittaasutut inissisimasoq Helena Jensen, tikilluarit. Qujan. Pulaartoraarputtaaq 2021-mi, sulilu kingumut 2012-imi. Aja, juullip nipitittagaanik titartaasuusoq, tusagassiortoq eqqumiitsuliortorlu Malinannguaq Markussen Mølgaard. Aamma illit tikilluarit. Qujan. Taavalu aamma titartaasoq alla Narsami, massakkut Narsamiittoq Nuka Gotfredsen aamma oqaloqatigiumaarparput. Helena Jensen, tassa nalunaarutigaarsi juullip nipitittagaa ukioq manna naggami saqqummissasoq, qanoq misigisimavit? Misigisimasaq eqqumiilaartorujussuuvoq, ukiorpassuit taanna suliariuartuarnikuullugu naggataartilerlugu. Soorlu aamma massakkut ila tusaratileramikku taamaatilersugut. Taava inuit naapittakkagut ugguarnerartarput. Ilaat allaat qullit pingajaavillutik. Aja. Oqarlutik. Misigisaq eqqumiippoq. Aamma nuannerpallaanngikkaluarpoq kisianni allatut ajornaqigami. Erligiummernaqigami. Tassalu alianareqalugulu imminut aamma naviilaarpunga. Soorlu qanga pisillattaartarsimavunga allakkanut, poortukkanut, nipitittagassannik. Kisianni nassuerlunga ukiut kingulliit taamaaliorsimanngilanga, ukiut kingullerpaaluit taamaaliorsimanngilanga. Mobiltelefonip qarasaassiallu atuunnerisa nalaani immaqa ukiorpaalussuanngorput kiisa. Uattulli ittut amerlisimassaqaat tassunga killissimanissannut pissutaaqataasut. Tassami ullumikkut ajornannginnerujussuugami e-mailikkut nassiussuilluni. Taamaattumik aamma ukiut kingulliit elektroniskimik juullip nipitittagalioraluarpugut, kisianni taanna atorneqalerpiannginnami. Ikittunnguit atorpaat kisianni naammannginnami imaat. Tassa aningaasaateqarnata ingerlasinnaannginnatta aningaasaateqarfik aningaasaateqanngitsoq. Tassa ja. Taanna peqqutaalluni unittariaqarpugut. Ja. Malinannguaq, illit 12-imi 21-milu titartaasuuvutit. Aperineqaqqaaravit qanoq misigivit taamani? Tassa taamanikkut kikkut tamarmik periarfissinneqartaramigit taava nassiussinissaminnut siunnersuummik. Taava uanga qangali taamanersuarli immaqa aallartinnerata nalaani assorsuaq nuannaartorisarakkit toqqagaasimasut taavalu juulimærkinngormik titartaasimasut ukiumut taamani toqqarneqaraangat. Taava tassa misilillunga nassiussinikuugama 2012-imi. Taavalu tassami misiliigama ilimasunngikkaluarlunga aatsaavissuaq misiliillunga toqqagaagama tupinnaqaaq. Ja. Misigisaq, nuanneq, pilluarnaq. Ja. Annertoorujussuuvoq imaattoq. Taamatut toqqarneqarluni. Dejligt. Suu. Erniinnaaranguaq uterfigissavassi. Tassaana juullip nipitittagaanut tunngatillugu KNR TV-kkut ilanngunneqartarsimasut toqqorsivimmiittut alakkartilaaratsigit, tassani aamma Helena Jensen kingumut qiviartilaarparput. Tassa taamatut tusaramik radiukkut tusarsimallugu. Taava naapitakka unitsitsisaqattaarput, ilai nalunngisakka, ilai ilisarisimavallaanngisakka, tamarmik oqaluttut: Kakkaak uggornangaarami juullip nipitittagaa uninnialersoq. 1974-imiilli juullip nipitittagaa ukiuni 50-ini saqqummersinneqartareerluni ukioq manna naggammik saqqummertussanngorpoq. Ualimut nalliuttorsualaarnartumik ukioq manna juulimerkissarput saqqummersinneqarpoq. Tassa allatut ajornartumik unitsittariaqalersimavarput pissutigalugu juullip nipitittagaata tunisaanera annikilligaluttuinnarmat. Taakkua pappialannguit allakkerisarfinni tuniniarneqartartut taakkua tunisaanera ikiligaluttuinnarami. Aamma pisartagallit ikiligaluttuinnarlutik. Danmarkimi nammineerlutik aamma piumassusertik nukigalugu. Taakkua suliniuteqartartut aamma taamaatipput. Taavalu allakkerisarfimmi nassiussorneqartarnera allakkerivikkoorlugu tuniniarneqartarnera aamma unitsinneqarluni. Tassa ukioq manna unereersimasussaagaluarpoq, kisianni Berthe Frantzen ajunngisaarluni suli ingerlateqqilaarpaa ukioq manna, aperigakku: Sooq 50-iliilersugut unissavisi? Uffa 50-iliitilaaqqaariarlutit aatsaat unikkussi. Maannakkut juulimærkip Juullip nipitittagaa saqqummersinneqaraangat oqalugiartoqartarlunilu erinarsortoqartarlunilu tassarnaasiisoqartarpoq. Minnerunngitsumik nipitittakkamik titartaasoq ilisaritinneqartarluni. Hans A. Hansen. Eqqumiitsuliortoq juulimærkimik assiliartaliinialerami piukkussanik pillugit juulimærkimut nassuiaateqarpoq. Tassa taanna pingaarnerpaajusarpoq ukiut tamaasa, juullip nipitittagaata eqqumiitsuliortua titartagaalu saqqummiullugit taava aamma nersornaasiilluta. Miserratigissanngilara juulimærkissamut siunnersuusioqqullunga qinnuigineqarama. Nalornisooqqaarsimagaluarama. Sunamiuna titartarniassavara. Soorlu tamakku silatangiaasut, orpiliartut. Nunaqarfik juullerpaluttoq. Oqaluffiit, qaqqarsuut ilaallu ilanngullugit. Soorunami uannut tulluunnarlunilu nuanneqaaq siunnersuutiga 92 juulimærkissaatut toqqarneqarmat. Soorunami ukioq manna Katuamiissuugut, taava Katuami kaffillertarpugut kaagillerlutalu, erinarsoqatigiittoqartarpoq, aliikkusersuisoqartarpoq, oqalugiartoqartarpoq. Taava ukioq manna sivisunerulaassaaq. Aamma kingumut qiviarnerugami ukiuni 50-ini qiviarnerulluni. Taavalu naggataatigut naggasissavarput silataanut qummoortarluta. Ka alianaatsorpassuit ila. Assut, nuan inuiaat kingumut qivialaarluni. Aataali. Kisianni tassa Helena imminut akilersinnaajunnaarsimavoq. Taanna juullip nipitittagannguaa. Ilungersorsimagaluarpusi aat suut tamaasa tikillugit matunnginnissaa anguniarlugu. Aa. Tassa taamaakkaluarpoq. Aamma aningaasat silatusaarniarsareqqissaarluta atortaraluarpagut. Kisianni naggataatigut imminut Immitsinnut tunniutiinnartariaqalersimavugut, aamma ikiortissaaleqilerluta soorlu Tusassip allatut ajornartumik unitsittariaqarsimavaa tuniniaanertik allakkerisarfinni Kalaallit Nunaanniittuni. Danmarkimi ikiortigut. Suu, ikippallaaqimmatagoq? Tunisat ikiliartuinnaramik. Okay. Aa. Ja. Ila e-mail atuleraluttuinnarami, ja, ulloq nutaaq atuleraluttuinnarami. Ima ullumikkut allaat makku inuusunneri nalusarpaat juullinik pititagaat suunersoq aperisarput sunaagami, sumut atugassaagami, frimærki uanga qanoq naleqarpa, allakkanik nipititsissutigigaanni taava qanoq naleqarpa nassitsinermi ila. Tassa taama nalutigivaat ullumikkut amerlasoorpassuit. Aa. Suli amerlagaluarput ilisimannittut kisianni pisiarineqartarnera annikippallaalernikuugami. Ja. Tassa matusariaqalernissinnut aqqut ilungersunarsimavoq, aat. Tassa misilillugu annaanniarsarigaluarparput una pingaartumik elektronisk julemærke atulersinniarlugu kisianni. Soorlu pisisartut ukiut tamaasa qanoq taasarpaat, abonnentit. Aa, pisartagallit. Pisartagallit. Ja. Pisartagallit iluarineruaat soorlu ima ittoq pigissallugu. Ja. Elektronisk soqutiginagu. Aa. Taamaakkami. Taavalu taakkua pisartagallit ikiliartorlutik, immaqa utoqqalillutik, toqullutik, peerullutik. Ja. Pisartagallit aamma ikiliartorlutik. Aa. Malinannguaq illit, tassa oqaatigereerparput aatsaannguaq marloriarlutit titartaavutit 12-imi 21-milu. Una kingulleq alutornaq. Tassami tamarmik taamaapput kisianni una kingulleq Guuterput titartarniarsimavat. Soormitaava taanna toqqarsimaviuk? Tassa eqqarsaatigisarnikuugakku taanna tussiut ilaa. Soorlu uagut kalaallit kisiivitta pigivarput, allanik erinaap pigineqanngilaq taallai, taavalu oqaluttuassartaa assut pikkunarluni isumaga malillugu. Taamaammat aammalu nalunagu juullit tamaasa tusartarlugu ilaa naalagiarluta imaluunniit raatiukkut naalagiartut tusartarpaat. Qanoq attortissimatigaluta tussiartaripput. Aammalu nalunagu ilaa soorlu una misigissuseq uanga malugisarakkit soorlu asasagut peerunnikut allaat soorlu najortutut illugit tussiut taanna atoraangatsigu soorlu killitsilluta kisianni aamma pilluarnermik tunisilluni. Taanna assut pingaartissimavara uanga malunnartinnissaa soorlu Rasmus Berthelsenimut qujaniutitut. Taava titartarniarsarisimavara sapinngisannguara malillugu ilaa taanna. Inngilerpassuit ilaa, ilanngu. Tassa alutornartorujussuuvoq uani teqeqquani inngilerpassuit. Immaqa kingusinnerusalaartukkut takulaassavagut aamma saqqummersimasut allat. Titartaasimasut allat oqaloqatigilaassagatsigu. Tassa attavissarput tassaavoq 2016-imi juullip nipitittagaanik titartaasoq Konrad Nuka Gotfredsen. Titartagaa suminngaanniit isumassarsiaasimanersoq apeqqutigeqqaarparput. Tassa taanna oqaluttuaq isumassarsiaavara una tegneseriarisarnikuusara Antalaminngaanniit. Taanna inuttaq atorluarsimavara tassani frimærkiliassammat. Tassanngaanniit Antala oqaluttuaq taanna eqqutaralugu taanna isumassarsiarisimavara. Tassa siullermik suliareqqaarakku una motivi imaakkami Antala aqisserniarsimalluni aallaasuni nammakkaa taava tunuani kammalaataa Bente tanngassimaaqaluni tunuani aamma pisaani tulluusimaarutigalugu takuneqarsinnaasut. Siullermik taanna siunnersuutigaakka soorunami siulittaasuninngaanniit tassani upperorneqarpoq, una aallaasertaa immaqa taanna immaqa sakkortuallaassallugu. Aallaasertaqarneq. Kisianni tassani soorunami Andela tunuliaqutigigakku oqaluttuassartaa taamaammat tassani pingaartippara Andela silarsua tassani. Juulli qalliartorneq aamma qanoq qanittut piareersarteqarsinnaasut tassa soorlu uagut eqqarsaatigissatsigu minutsit juullileraangat tassa aqisserniallattaartarpugut juullikkunni aqissisertaratta. Tassa taanna tunuliaqutaralugu taanna sanasimavoq soorunami Andela silarsua taanna iluatsillugu. Aqisserpassuarnik pisaqarsimavoq, soorlu juulima poorsua nammallugu kisianni aqissinneq imalik, aallaasimalluni nammalluni tassa aqisserniaarsimalluni tikitsoq. Tassa taanna pinerullugu ila soorunami aamma juulli allatut piareersarneqartarpoq soorlu pinialunnerni. Tassa taanna aallaavigalugu taanna sanasimavara Andela. Juullip nipitittagaa tassa oqaluttuassartaqangaatsiarami ilinnut taanna nipitittagaa qanoq imaat qanoruna eqqarsaatersuuteqarfigisarpiuk qanoq isumaqarpa oqartarnerattugut? Tassa soorunami juullip nipitittagaa taanna immaqa Kalaallit Nunaanni isumaqartorujorujussuuvoq. Aamma soorunami juulli qanilliartortillugu tamakkua frimærkit, julefrimærkit makkua juullerpaluttut, juulli qalliartortillugu julekortinik allattarnermut taakkununnga assorujorujussuaq juulli qanilliartornerani isumaqartorujorujussuuvoq. Taamaammat taanna juullip nipitittagaa juullimi qilanaartuutissatut uanga isigineqasarpara taava sorpassuarnik ullumikkut eqqaasassarpassuarnik ulikkaartarpoq soorlu ilaquttanut julekortinik juullip nipitittagalerlugu ilanngussinermi ilaasarmat. Taamaammat nunatsinni juulli qalliartortillugu tassani uanga isumaqarpunga nunatta oqaluttuarisaanik aamma ilaasorujorujussuusoq. Nipitittakkap unitsinneqarnissaa tusarakku tamanna illit qanoq igaajuk? Soorunami aappaatigut paasisinnaavara taamatut unitsikkiartuaartoq aamma ullumikkut soorlu aamma atigarisagut eqqarsaatigissagitsigu aamma nalinginnaasorujussuugunarpoq pissutsit ullumikkut allanngoriartornerat najoqqutaralugit. Soorunami aamma aappaatigut ajuusaarnartorujussuuvoq ila soorlu ullumikkut assaanermut allanneq qimanneqariartorneq taanna aappaatigut uggutigisarpara, taava juullip nipitittagaa taamaalilluni ila ipitinneqaannarnissaa ajuusaarutigisarpara. Aamma soorunami juulli qanilliartornerani taanna aamma nuannersunik ilaasarami, julekortinik allattarneq taava juullip nipitittagaanni issilluni ilanngussarneq taanna. Aappaatigut uggornalaarpoq, soorunami aamma ullumikkut ila pissutsit allanngornikorujorujussuupput. Tassa Nukatulli ugguarpugut tamatta, taamaannguatsiarpoq. Helena Jensen, titartaasussap kinaanissaanut toqqaanialeraangassi. Taava kingumut qiviarpugut allatut ajornaqaaq, siunissaq oqaluuserisinnaannginnatsigu. Toqqaanialeraangassi suleriuseqarpisi aalajangersimasumik? Ja, tassa juulli qaangiutilaaginnartut aallartittarpugut. Nalunaarutigisarparput unammisoqalersoq piumasut nassiussisinnaasut. Taava qaammat missiliorlugu utaqqeriarluta takkuttut misissoriarlugit taava iluarisaqaraangatta toqqartarparput arlaat. Kisianni isiginnaaqqissaartarpagut aamma pitsaassuseq ajunngitsoq anguniartaratsigu taamaattumik aamma narrusinnaasarpugut oqarluta ukua akornanni allatut ajornaqaaq, piukkunnartoqanngilaq, aperisariaqarpugut arlaannut. Aap. Eqqumiitsuliortumut titartaalaarsinnaanersut. Aap. Tassa taamatut ingerlasarpoq. Tassa soqutigisarsimavaat. Ja. Titartaasartut, eqqumiitsuliortut. Aat, ja. Ja. Aappi. Taava ukiup qanoq ilinerani toqqaasarpisi? Tassa toqqaareertarpugut februarimi kingusinnerpaami marsimi. Piareertarpoq. Taava tassanngaanniit naqitersinnissaa allallu aallartittarput. Ja. Piareersaatit. Ja. Aappi. Malinennguaq, illit qanoq aasarissuup ataani juullisiorniarsarivit? Titartagaa. Taava killeqartarami ila piffissaa. Taava tassa taanna piffissaq nallertinnagu tunniutassaasarluni. Qanoruna februarip ilaatigut aallartinnerani. Tassa juullereersiarnerani. Kisianni una siulleq suliarinikuuara juullinngitsorli aallartillugu ingerlaterujoorlugu qaammatialuit immaqa februarip tungaanut taanna 2012-imi suliarinikuusara. Aap. Aaqqillattaarlugu, aaqqillattaarlugu imaat. Juullereersoq suli juullerlunga. Aap. Aap. So, januaari kiisa naau taava imaat februaari piffissanngorpat taava tunniukkiartorlugu taamatut. Nå, imaanngilaq tassa aasarissuup ataani ja. Aappi. Erniinnaq uterfigeqqissavassi naamik taamaattoqanngilaq. Allagarpassuakka taakkua. Paatsiveerukkaluarikka utoqqatserpunga. Helena, titartaasussap tamatigut kalaaliunissaa piumasaqaataasimanngilaq. Tassa piumasaqaataanngilaq kalaaliussasoq. Piumasaqaatit marluupput, juullerpalunnissaa taavalu aamma Kalaallit Nunaannut tunnganissaa. Apeqqutaanngillat kikkut eqqumiitsuliortut. Ja, aap. Malinennguaq, taanna guuterput uterfigeqqilaarutsigu. Assut alutornaqigami aamma inngilerpassuit taakku takullugit aammalu tamarmik ataatsimik takullugit. Eqqarsaatersorsimassuutit, qanorpiaq isikkoqassanersoq naammassippat? Aap, tassa, ila. Takorluugaqarpunga aamma naammassiartornera soorlu uanga aamma qalipaasarama angisoorujunnik ila nuannarisarakkit taava imaattunnguamut qalipaananga kisianni tassa qalipagavit. Aamma siulliit taamaapput taakkunnaattarnikuuakka. Taavalu sivisoorujussuarmik ingerlaarujoortarluni soorlu ila qalipaat aamma paneraangami aamma allanngortarami soorlu. Taanna eqqarsaat eqqorniarlugu ilaatigut uninngateqqaalaariarlugu nangeqqillugu taamanna ingerlarujoorlugu imaat ingerlassimavara. Aammalu nalunartupilussuuvoq soorunami Rasmus Berthelsen qanoq isikkoqassuaq sutissuara ila innangalluni imaat taamanna sinnattortutut illuni inngilerpassuarnik tussiarfigineqarsimalluni oqaluttuarnikuugami. Taava tassa makilluni suli allallugu. Taava taanna soorlu innangatikkusunnagu allannera, taava eqqarsarpunga, nå, taama mikitigisumiinniaruni allannera taanna qalipattariarpoq. Taava pequtai qanganisarpasiussapput ima taamanna naneruuteqassooq taamanikkalloruinnera ila tamakkorpassuit tamaasa ima eqqarsaatigivakka. Tassa Rasmus Berthelsenip tussiusiornera pillugu oqaluttuat. Aap. Arlaqarunarmata kisianni ilisarnarpoq taanna oqaluttuareqqitat. Tassa taakkua atuarsimassavatit. Ilaanna. Tassa taama misissuilluaqqaarpunga taama assigiinngitsut tamaasa allaaserineqarsimaneri ujartorlugit. Helena, taamatut toqqaannialeraangassi, soorlu Malinannguup guuterput ila titartarsimavaa. Allat takusarpagut immaqa oqarta nissimaat poortukkannassartut. Imaluunniit igalaani juullip ulloriaa. Soorlu tamakkua immaqa uppernermut tunngavallaanngitsut. Qanoq imaattoq, qanoq qinersisarpisi ukiumiit ukiumut? Tamakkua nalimmassartinniartarpisigit uppernermut tunngasut aammalu immaqa, qanoq oqassuugut, juullisiualaarnermut attuumassuteqarnerusut. Tassa oqareerpunga ima piumasaqaat marluinnaapput, juullerpalussaaq taavalu Kalaallit Nunaannut tunngasuulluni. Taava taakkua nassiussisut nassitsisarput namminiivillutik isumartik atorlugu. Aamma qalipaatit suut imaluunniit aqerluusaq, computeri sunaluunniit atorlugu nassiussisinnaapput. Killilersorneqanngillat. Taamaallaat angissusia soorlu imatut ilaa A4-tut angissuseqassaaq naqiterneqarnissaa eqqarsaatigalugu. Taava taassuma saniatigut nassiussisartut nammininnguaq isumartik atortarpaat. Taava tassa toqqaareeraangassi, taava suliaq qanoq ingerlaqqittarpa? Taava ingerlaqqittarpoq, Qallunaat Nunaanni naqiterivimmik nassiuttarparput. Taava tassani elektroniskinngortittarpaat imaattoq assilillugu naqiternissaanut piareersarlugu. Taava uagut uani sinaani allagartai nassiuttarpagut suut sanersut taavalu soorlu uani Malinannguup aajuna atsiornera. Atsiorneri piumasarpagut. Taava naqiterluni aallartinneqartarpoq juulimi, juulip naalernerani aggustip aallaqqaataata missaani tassa naqitertarpaat. Uagut tigusarparput oktoberip aallaqqaataata missaani. Ja, ja. Soorunalumi aamma naqiterivik akiligassaasarluni. Ilaa. Tassa tamarmik akeqarput. Ja, ja. Aap. Nassiussorneri, poortorneri. Suut tamaasa. Suut tamaasa isumagisarpasi. Ja. Tassa Tusassip isumagisarpai poortornissaanut taavalu illoqarfinnut nassiussornissaanut. Uagut isumagisarpagut nunaqarfimmi nassiussugassat. Taava naqiteriviup isumagisarpai ukua pisartagallit. Tassa inupparujussuit sullissisuusarput. Aap. Imaattoq, tassa qanoq oqassuugut, akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqannginnissinni taamatut oqaatigivat ilaa, naggaserparsi ukioq manna saqqummersitsillusi. Oqaatigilaassavat siulersuisut aamma nammineq piumassutsinik minnik sulisuummata ilaa. Ja. Tassa nalunaaquttap akunnerpassuaq naleqartarpoq tamakku suliarineri. Ja. Imaaliallaannagassaannginnama soorlu una qujanartumik nassarsimagakku. Mappi suliarisarparput imaattoq saqqummersinnerani isersimasut tunineqartaramik. Taavalu aamma iluaniipput allaaserineqarneri soorlu Malinannguup suliarigamiuk isumaa. Taava juullimi nipitittagaa naatsunnguamik oqaluttuarineqalaarpoq uani aamma. Aap. Soorlu taamatut. Ima. Katuamukartut nuannarisartorujussuuaat taamaalillutigullu. Makkua allakkerisarfimmi imaaliinnarlugit pisiarineqartarput. Aap. Persuarsiornartumik saqqummersittarparsi oktobari naalersoq. Malinannguaq, illit taava tassa taakkua titartakkatit takullugit taama ittumut ila saqqummersut. Misigissutsit suut pigaagit taamani? Nuanneqaaq aamma tulluusimaarnaqaaq aammalu maninnguunnarluni qanoq pinerpoq soorlu. Naa assaa taamanna pineqarluni tuppallernaq, tuppallernaq. Aamma ilaa eqqumiitsuliortut una nuannequtigigamiuk kikkulluunniit imanna nuimasut kisimi pinnat kikkulluunniit nassiussisinnaagamik. Taanna soorlu kalaallinut tulluarami assut imaat uatsinnut tamatta periarfissinneqarlutik tikilluaqqusaasut misigisimasaratik juullip nipitittagaanni. Taavalu taamanna toqqagaalluni soorlu akuerineqartutut misigissuseq nuannersupilussuuvoq nammineq pilersitap suliaq taamanna pineqartoq. Aamma uggornaqaaq unittussanngormat. Aamma ilaa soorlu eqqumiitsuliornermi suliaqartut nunatsinni atugassarititaat tassami inukittunnguugatta aamma ilaa killeqartupilussuupput, saqqummersitsivissaq killeqartupilussuupput, pisisussat killeqartupilussuupput. Soorlu tamakkorpassuit eqqarsaatigigaanni periarfissamik taama tunineqarneq nuannersorujussuuvoq aammalu iluatinnaraluaqaluni. Ilaa soorlu maannarlunga eqqarsarpunga taavami ilaa makkua soorlu nipilersortartut kodaqarput soorlu malunnartinniarneqartarput. Tassa taannaagaluarpoq soorlu nunatsinni eqqumiitsuliortut saqqummerfiat, saqqummerfigisartagaat. Taamaammat uggornartupilussuuvoq massakkut unittariaqarnera ilaa allatut ajornartumik. Oqaatigereerpara tusagassiortuusutit aamma inuppassuit massakkut radiomiipputit taanna arajutsisimanavianngilaat. Unali eqqumiitsuliortutut illit nammineq aamma ilaqarnerit. Qanoq isumaqarsimava eqqumiitsuliortuuninnut taamatut saqqummersitsisinnaanerit marloriarlutit? Tassa oqarnittut soorlu akuerineqartutut misigisimaneq taanna, sunaaffa tassami takugaat, akuerivaat, nuannarivaat, suliaraat soorlu. Isumalipilupilorujussuuvoq. Aamma nukittuallannarpoq, pissatsiallannarpoq, aammalu piumassusermi suli annertunerusumik tunisilluni taamattoqqarneqarluni soorlu suliaqarusussutsimik, ingerlariaqqerusussutsimik aamma tunisisarpoq. Taamaammat qanoq pilluarnartorujussuuvoq taamatut toqqarneqarluni. Aamma nalunngilara allat toqqagaasut taamatut misigisimasasut. Elina, tassa juullip nipitittagaa saqqummersikkaangassiuk ilanngullugu aamma inummik nersornaasiisarassi. Qanormi taava taanna toqqartarpisiuk? Piffissangaatsiaq atortarparput ataatsimiinneri arlalissuit, tupinnaqaaq Kalaallit Nunaanni sapinngisalippassuit, pikkoriffilippassuit, piinnaanilippassuit amerlaqigamik. Taamaattumik eqqarsartarpugut tamaavitta ataatsimeeqatigiilluta aatsaat isumaqatigeeqqeqqissaarutta oqarlutalu allaasinnaanngilaq. Taannaasariaqarpoq. Taava taanna toqqartarparput imaluunniit taakku. Tassa suli ilaqaraluaqaat suli nersorsinnaasatsinnik. Imaat uniinnartariaqanngikkaluarpoq. Imaassinnaagami aamma taamatut ingerlariaaseq arlaatigut arlaasa ingerlateqqissinnaassagaat. Ja. Immaqa allatut atserlugu. Allatut atserlugu, ja, allat tunuliaqutaralugu. Ila uffatormi. Taama alutornartigisoq, nuannertigisorlu. Tassa pulaartukka juullip nipitittagaata siulittaasua Helena Jensen. Aammalu tusagassiortoq eqqumiitsuliortorlu Malinannguaq Markussen Mølgaard, qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Tassa juullip nipitittagannguaq ila eqqaamanassaqaaq assorujussuaq. Qujanaq iserassi. Qujanaq. Allamut saalerpugut. Nunaqarfinni illoqarfinnilu mikinerusuni inuusuttut ilinniarnissamut aqqutissiuunniarlugit atuartitsisarneq maanna sammissavarput. Atuartitsinermik ingerlatsisartuuvoq NUIKI, taannalu pillugu Sisimiuni suleqaterput sammisaqassaaq. Inuusuttut nunaqarfinni illoqarfinnilu mikinerusuni najugaqartut ilinniaqqinnissaannik aqqutissiuunniarlugit NUIKI-mit atuartinneqartarput. Maani issiaqatigaara Palle Lennert NUIKI-meersoq. Palle, aallarniutigalugu oqaluttualaarsinnaaviuk NUIKI sunaava? NUIKI tassaavoq nunaqarfinni ilinniartitsinermik kivitsineq. Tassa imaappoq inuusuttut nunaqarfimmi illoqarfimmi imaluunniit inoqarfinni unittoorsimasut arlaatigut ingerlaqqinngitsoorsimasut suliffissatigut imaluunniit ilinniarfissatigut. Atuartittarpagut ualikkut, meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut attartorlugit. Taava ualikkut atuartittarnerat qaammatit qulit ingerlariarluni taava misilitsittarput. Taava misilitsereeraangamik sakkussaqaleq Aallartittarput ilinniarnissamut aallartissinnaassallutik. Taanna ukiut aqqaneq-marlussaat ingerlapparput. Pali erninnannguaq uterfigeqqissavakkit. Nuikimi atuartinneqartartut 16-iniit 29 tikillugit ukioqartarput aammali 30-leereersimasut atuaqataasinnaasarput. Atuartitsinerlu ullormut akunnerni pingasuni ingerlanneqartarluni. Nuikip aamma Knud Rasmussenip Højskoliata siullermeerutaasumik suleqatigiillutik misilitsinnissaq siunertaralugu atuartitsineq ingerlappaat. Nuussuarmiu 20-nik ukiulik Sofia Dorthe Carlsen GU-mi atuarsimagaluarpoq naammassinaguli maannalu qaammatini qulini atuagarsussalluni Knud Rasmussenip Højskolianiippoq. Pisariaqartinneqaraluarama majoraqqaarlunga aatsaat GU-qqitsinnaallunga. Taava maanna oqarnerani majoriartuusaq iippoq. Højskolertarnerup nalinginnaasup saniatigut kalaallisut qallunaatut tuluttoornermut matematikkimullu misilitsissutissani atuartitsinerit Nuiki suleqatigalugu ingerlanneqarput. Periarfissinneqarnera taamatut iluatsinnerami atorfissaqartinneqarlunilu taamaammat inerisaaqataassagutta uagut aamma maanngaanniit kivitseqataasinnaavugut soqutigineqarmat aammalu uagut soqutigalutigu. Ilinniagaqareersimagaluartulli aamma maaniipput. Oqaannaraanulukkaaq Qaqortoq tulippitsa. Kuummiormiu 25-nik ukiulik Emil Boasen pisiniarfimmiutut ilinniarsimasuuvoq. Ilinniakkanili nunaqarfimmini suliffissaqarfiginnginnamiuk ilinniaqqinnissani eqqarsaatigaa. GU-meertarneq eqqartornera imaatsinnaavoq mianersoq una pisiniarfimmiuteqarpoq ilinniarneqarpassaqqittumik imaatsinnaavoq taakkuartaa aallarteqqikkikka. Iginniarfimmiu 21-nik ukiulik Ulunnguaq Berthelsen ilinniarfiit arlaannut ingerlaqqinnissaminut periarfissagissaaraluarpoq GU naammasseqqammeramiuk sulili atuagarsulaarnissani pisariaqartinneqarpaa. Matematikki takorloornerullugu maanngarpunga. Immaqa folkeskolemi angunikuusara taavalu GU-mi angunikuusara peqqutigalugu. Inuttut ineriartussutigalugu taavalu karakterinik qaffassaatigalunga. 41-nik ukiulik Anda Nielsen Isaksen støttepersonitut, tassa tapersersortitut peqqissaanermik ilinniarfimmi aamma ilinniagaqareersimavoq ingerlaqqinnissanili siunnerfigalugu. Sundhedsassistent taanna eqqarsaatigillattaarneruara kisianni aamma allanut takorluugaqarpunga. Karakteri apeqqutaasagami. Andap Sofia Dorthillu karakteritigut qaffassarfigerusutaat assigiikannerput. Qallunaat oqaasii annerput sinneri ajunngikkaluarpoq. Qallunaatuunerit oqalinneq taavali allanneq taakkuuneripput. Fagit sammitittakkavut eqqarsaatigalugit tulluartupilussuuvoq. Inerisaataavoq aamma inerisaqqitassaajumaaruvoq. Taamaalilluni allanut ilinniarfeqarfinnut ingerlaqqissinnaaneranut tikkuussuusinnaalluni manna. Aamma torrammik periarfissiipput inuunerup atuarfigimmagu taava inuttut siuariartuutigaluni misilitsinnertaqarluni taava karakterinik qaffassaarnertaqarluni. Taava pitsaavoq periarfissaq taanna. Assigiinngissutigut iluaqutigivara inuttut aamma nammineq siuariallappunga, atuakkatigilli. Misilitsissutissanik atuagarsuutigaluni højskolerneq Anda Nielsen Isaksenip allatigut aamma iluaqutigisinnaallugu oqarpoq. Maanngarluni periarfissat, inuit nutaat, ilikkakka nutaat, ineriartorneq nutaat, avatangiiseq nutaaq, ilisarisimasaq nutaaq aamma peqqinnarami. Palle Lennert, massakkut Knud Rasmussen Højskolia suleqatigalugu atuartitsineq ingerlapparsi. Ukiuni aggersuni aamma taanna ingerlaqqittussatut naatsorsuutigineqarpa? Ukioq ataasiinnaassanngilaq. Suli inuusuttorpassuaqarpoq sinerissami pisariaqartitsisunik, ilinniartitaanerup silarsuanut isissallutik. Taamaammat malinnaaffigeqqissaarparput, taavalu sapinngisamik pitsaanerpaamik ingerlanissaa siunertaralugu suleqatigiilluta. Fagit atuartitsissutigisartakkassi misilitsissutigineqartussallu saniatigut aamma paasivara inuttut ineriartornermut tunngasut sammitingaatsiartarisi. Atuartittakkasi ilaqartarmata inuunerminni oqitsuinnaanngitsunik aqqusaageqartarsimasut. Inuttut ineriartornermut tunngatillugu suninguna tunniussaqarniartartusi? Sakkussanik tuniorartarpagut. Pissutigalugu inuusuttut taamatut nalaataqarsimasut pisariaqartinngilaat imminut imaluunniit nalligineqassallutik. Pisariaqartittarpaat sakkussanik pissarsissallutik, uagut katsorsaasinnaanngilagut kisianni uagut sakkussaaneq tuniorarsinnaavugut oqarlutalu imaaliorussi periarfissaqassaasi siunissami uunga killissinnaasallusi. Pereersut uagut allanngortissinnaanngilagut kisianni nukiit atortagaat misigisatsit aallaavigalugit uteqqajaasinnaasarput. Taava oqarfigisarpagut nukitit allatut atorukkit, tassa imaappoq siunissaq qiviarlugu atorukkit, nukitit ajunnginnerujussuarmik atorsinnaavutit. Taanna pingaartittorujussuusarparput aamma peqqutigalugu piareersaaneq ingerlasarami tassani. Taava inuusuttut oqariartuuteqarfigisarpagut aallaqqaataaninngaanniit naatsorsuutigissavarsi aamma aallaaviuvoq aallarallarlusi ilinniariartussasusi. Taavalu aamma kissaateqarfigisarlugit soorlu atuartitsinitsinni pingaaruteqartittakkagut tassaapput suliffeqarfiit, ilinniarfeqarfiit pisariaqartitaat malillugit suut ukua soorlu piffissami eqquisinnaaneq, takkuttuaannarneq, ilikkarusussuseqarneq, taakkua pingaartillugit oqariartuutigisarpagut. Pissutigalugu soorlu nunaqarfinni atuartut ukua angerlarsimaffimminni najugaqakkajuttarput 25-nilluunniit ukioqaraluarunik. Inissaaleqineq aamma annertoorujussuugami. Taava oqarfigisarpagut takuuk maani massakkut atuarnissinni piareersassaasi allamukarnissassinnut nammineernissamut piareersassaasi. Tassanilu taanna ukioq atorneqartarpoq. Qujanartumillu iluatsittarpoq. Takusinnaasaratsigu ilinniariartarput, naammassisarput, naammassisaqartarput ilinniakkamik taavalu aamma imaattoq suliffeqalertarlutik namminneq najugaqarfissaminnik nassaartarlutik. Palle Lennert, qutsavigaakkit. Pulaartugut kingulliit tassa isereersimalerput. Aatsaaginnaassannguaq Paamiuninngaanniit tikittusi, ilaa. Angumereqqarpatsigut. Pissanganarsimassooq. Tassa Paamiuni taekwondomik nunatsinni pissartanngorniunnerit ingerlanneqaqqammeramik pulaartoraakkalu Louis Nielsen, Hanne Davidsen, taavalu qeqqaniippoq Angutinnguaq Nielsen. Tikilluaritsi. Qujanaqaarmi apuuttusi. Pissangasimavusi. Suu. Sila allanngoralaarami taamaammat aallassaagut aallassanngilagut tassani ilaarnikuugatta. Louis, taekwondortartut tassa Paamiuni pissartanngorniunneranni suminngaanneersunik pissartanngortoqarpa? Taamatut aperisoqqarsinnaasoralugu. Ja, imaattoq. Avissaaqqamik marlunngorlugu meeqqat unammiuaarnerat taavalu inersimasut unammiuaarnerat. Taava meeqqani tre-nngorput Nuummiut, to-nngorput Qaqortormiut, taava et-inngorput Sisimiormiut meerartai. Taava inersimasuni Nuummiut pissartanngorput et-iullutik taavalu to-jupput Qaqortoq tre-ulluni kikkumma. Ja, Sisimiormiut. Tassa imaakkami ujammit amerlassusaat najoqqutaralugit pointilersorneqartaramik, bronze 1 pointi, sølvi 2 pointi, guldi 3 pointi. Taava katinnerani kikkut pissartanngornersut illoqarfikkaartumik nassaarineqartarput. Taamaasilluni soorlu qaffasinnerusunik Sisimiormiut meerartai ujameqarsimagamik pointeqarnerullutik pissartanngorput aamma illuatungaani Nuummiut inersimasortai taamani. Suu. Soorlu uku Angutinnguup tigumiai koqillaarissu ila ukorsi gulderpaaluit bronzelu ataaseq. Hej, kusanat, kusanarsuit. Hanne, illit Nuummi taekwondortartut peqatigiiffianni siulittaasuuvutit. Angallassavit angusai qanoq ippat, qanoq nalilerusuppigit? Ukioq manna GM-erneq meerarparujorujorujussuarnik peqataaffigineqarpoq Nuuk. Taava inersimasut ikittuinnaat peqataapput. Taamaammat tulluusimaarujorujussuarpugut inersimasortagut nunatsinni pissartanngormata. Una aamma nuannequtigigamiuk inersimasuni aallarterlaat arlaqaramik. Allaat veteraniullutik unammipput aatsaat aallartillutik. Ukuuppullu tassa meeqqaminnut tapersersuiniarlutik ataatat aallartinnikut. Taamaammat tulluusimaarujussuarpugut nuannaarutigerujussuarlugulu inersimasuni Kalaallit Nunaat tamakkerlugu peqataasorpassuit illoqarfippassuarni taamatut nunatsinni pissartanngorsinnaalluta Nuummut tikissinnaasimagatta. Torrassuaq. Angutinnguaq, illit sungiusaasoqataavutit. Nunatsinni taakkua Hannip eqqartugai, ukua immaqa pikkorinnerit ilittulli immaqa medaljallit. Qanoq oqarta, niveauat, pitsaassuseq, pikkorissuseq, nunatsinni ukioq manna sumiippa? Tassa pikkorissorujussuupput. Amerlavallaanngimmata kisianni. Ja. Pikkorissuupput. Qanormi soorlu internet nuna tamalaat eqqarsaatigalugit taakku akornanni aamma unammisinnaasutut inissisimappat? Aap, Louis. Imaat, ukua meeqqat isigivallaarneq ajorpagut, uani meeqqat meeraaqqaarnissaanik isummertaratta taava ukua inuusuttut inersimasullu peqaaluppugut ataasiakkaanik internationalimut naleqquttunik unammisinnaasunik soorlu assersuutigiinnarlugu upernaaq ila Kalaallit Nunaanninngaanniit peqataatitaqarpugut bronzemik VM-imi peqataatitaqarpugut, bronzemik angerlaassisoqarpoq. Taavalu aamma firenngortortaqarluta ila soorlu ataasiakkaajuteqarpugut pitsaasorujussuarnik. Taava una niveau, qaffasissuseq meeqqani pitsaasorujussuuvoq nunarput ataatsimut isigalugu pikkorissorpassuupput. Tassa ilissi tikippusi. Sisimiormiut aamma ippassaq tikeriikkatassimagamik. Ima. Taakkua tikittut takulaassagatsigu. Sisimiormiut taekwondortartui Paamiuni unammersuaqataareerlutik tassa ippassaq angerlamut apuupput tikimmatalu malinnaaffigaagut. Sisimiut Taekwondo Klubbimeersuut ippassaq unnulernerani tikimmata angajoqqaat tikilluaqqusiartoramik nuannaaqaat. Paniga unammiaqataalluni hold 12-imi pissartanngorami aatsaat taama angusaqarpoq. Nuannivatavataarpoq. Sisimiormiut meerartaasa pokali ingerlaartut angerlaappaat. Stormestereertaqarlutik marlunnik. Paneeraq Olsenillu pania Uiloq stormesterinngoqataavoq. Qassinik taava kuultinnappit? Pingasut. Stormesterinngorluni qanoq ippa? Ajunngilaq. Pikkunaq, nuanneq, nillianaq, uanga frikampimi eqqortikkama nioraajutoorlugu, nagu. Uiloq Olsenip aanaanngua Else Marie Olsen quiasaarluni illariarpoq, erngutannguanilu unammiartortalermalli isiginnaariartarsimavaa. Massakkut stormesteri tassa angummagu immikkuullarilaarsimassaaq. Aa, ilaana. Qullipilaarnerlu nillianerlu toqqusaakka iluatsikkiartulerput aatsaat. Meeqqat pokali angerlaammassuk inersimasortaasa nuannaarutigeqaat. Tulluusimaarneqaaq pikkorittorujussuuvoq, akiuullaqqittorujussuupput, qiiagaluarlutilluunniit piniinnarusaartarami tunniutiinnassanatik. Taavalu siunissagippassittorujussuupput. Unammersuarnermi angusat qanoq inissikkaangata pokali angerlaanneqartarnersoq Inukkulu G. Lennartimut apeqqutigaara. Meeqqani Arfineq-pingasunut 13-it tungaanut ukiulinna. Medaljinnut nannerpaagami, kuultinnut nannerpaallutik, sølvinnut nannerpaallutik, bronzinnut nannerpaallutillu. Taakku tamarmik pointilersuutitut atorneqartarami, kuulti 3 pointiulluni, sølvi 2 pointi, bronzilu 1 pointi. Taava Sisimiormiut kuulteqarnerpaagamik, immaqa illoqarfiit allat bronzeqarnerpaallutik kisianni pointeqarnerpaallutik tassa pokalinnappoq. Inersimasuni uagut pokalinnanniunnermi tre-nngorpugut. Ikinnerungaatsiaratta allanik illoqarfimminngaanniit. Inukkuluk G. Lennert meeraallunili taekwondortartuuvoq. Sisimiormiullu inersimasortaanni ukioq manna stormesterinngorluni. Eqqaamanerlunngikkuniunngooq tallimassaa arfinilissaaluunniit stormesterinngorluni. Stormesterinngorama imaattunnattarput. Taava tassa kategorimi kuultinnannerpaaq. Nalinginnaasumik immaqa arlaat soorlu marlunnik kuulteqarpat pingasunilluunniit. Taava sinneri immaqa ataasiinnarmik kuulteqarlutik taava marlunnik kuultilik stormesterinngussaaq. Tassa kategorimi kuulteqarnerpaaq. Taava uanga ajorsanngivikkama taava tallimanik kuultinnallunga taava stormesterinngorpunga. Suunuku kuultinnaffigigitit? Tullerluni, ilagiikkaarluni tullerluni, aamma frikamperluni, ilagiikkaarluni frikamperluni. Taavalu specialteknikki, soorlu portunerpaamik tukersiniuneq. Taimi taakku Sisimiormiorala. Pilluaritsi Sisimiormiut ilissilu. Angutinnguaq oqarpallattoq-una kategoriini assigiinngitsuni pitsaanerusimalluni. Illit kategori sorleq ingerlassimaviuk? Suusimava? Suusimappat? Tassa tullimi ataasiakkaani. Ilagiikkaanilu tullimi. Frikampimi ataasiakkaani. Ilagiikkaani frikampi. Specialteknik. Aa. Inersimasutut inissisimavit? Junioritut. Junioritut. Aa. Imaattoq, eqqaamaniarigaanni soorlu kalaallit pinnguaataanni Ikerasak immikkut eqqaanikuugipput taamani unammersualillarmata maani Nuummi. Ilissi Paamiuni unammersuarnermi immikkut maluginiagaqarpisi immikkut taarusutassinnik pikkunangaarmat? Soorlu taamani Ikerasak eqqaamavara meerarparparpar. Immaqa nunaqarfiup inuusuttortaa meerartaat tamarmik kalaallit pinnguaataannut ilaammata immikkut taaneqarpoq taamani. Hanni? Siullermik paasisakka malillugit Paamiut siullermeerluni taekwondomi GM-ertitsivoq. Taava tassa timersortarfiani soorunami GM-erput aamma timersortarfik Kalaallit Nunaanni annerpaagunarpoq kusanartorujussuaq. Taava una ulikkaaqavoq, ulikkaaqasarpoq isiginnaartunik nuannersorujussuarmik. Kisianni aamma uku ilisimatitsissutigineqartartut nuannarisorujussuuara isiginnaartunut, taekwondortartut ila taekwondortartuussagaanni ileqqorissaarneq ataqqinninnerlu ileqqorineqartariaqarami timersornerinnarmiinngitsoq aamma avataani. Isiginnaariat aamma taamatut pissuseqaqquneqarneri. Timersorneq unammiuaarneq tamaat ileqqorissumik kusanartumik ingerlanneqarpoq, una pingaartinneqaqqissaarluni illersugaq kisimi oqaaseqarfigineqassasoq unammisaa oqaaseqarfigineqarnani. Aa. Taanna kusanartorujussuarmik uanga isigivara ataqqinartorujussuarmillu. Malippaammi? Tamarmik malippaat. Malippaat. Tamavimmik isiginnaartut. Ja. Ja. Unammiat tamarmik uagut tamatta malinnaavugut, taamaaliorpugut. Sumilluunniit ataatsimilluunniit nikassaasoqanngilaq immaqaluunniit oqartoqanngilaq qasulerpoq, sapilerpoq, imaappoq, kisianni tassa illersugarput kisiat taanna kisiat pillugu. Illersuisoqartarpoq. Ja. Tassa ukua isiginnaartut pingaartumik ila timersuummik uuminnga ingerlatsinngitsut. Alutornassaqaat, aamma taanna anersaaq pigalugu isiginnaarsimagunik. Ja. Taekwondo suunera. Tassa ilaatigut oqaatigivat ataqqinninnissaq, pissuserissaarnissaq. Taekwondo suusoruna kiattoruna nassuialaarliuk? Taekwondo illersuinerup, qanormaa. Imminut illersornissaq, ja, imaluunniit. Periusiuvoq imminut illersornermut. Massakkut timersuutitut atorneqarpoq. Taavalu oqareernittut aamma inooriaasiuvoq. Sungiusartuutigut tamarmik oqaluttuunneqartarput uku maleruagassat unnersuutillu taakku, qanoruna, alanngaaginnarnagit kisianni aamma inuunerminnut ilaatinneqassasut. Taamaammat pingaartittarparput taekwondortartuuniarunik sungiusarfiit avataani aamma ataqqinninneq, qanormaana. Ataqqinninneq maligassiuineq taavalu, qanormaa aappaa. Aap, taamatut inuuneqassasut. Ja. Tassami takutitsilluassasut avataaniit. Sungiusartarfiup iluani ileqqorisagut aamma sungiusartarfiup avataani ileqqorisinnaanissaanut taanna kaammattuutaasarpoq aamma ilaatigullu piumasaqaataasarluni taamaammat akornatsinniissaguni aamma taakkua ileqqorisagut aamma malinniartussaassallugit taamatut. Suu. Aa. Angutinnguaq inuusuttuulluni junioriuvutit. Tamakkua malinniarnerit qanoq ippat? Inuusuttut ilaanni ila aallaamasarsinnaasarmata immaqalu aamma eqqarsarujussuanngitsoorlutik iliuuseqannginnerminni. Qanoq malinniarnerit ippat taekwondo isumaa inuussagaanni, qanoq ippa inuusuttuulluni? Malipparput. Sapernanngilaq. Sapernanngilaq. Ja. Naalattunnguuisi? Naalattuuniarsarivugut. Aa. Tassa oqaatigilaassavara Paamiuninngaanniit assit massakkut aamma fjernsynikkut ingerlaarmata. Louise, Nuummi sungiusaasuunertut illit inissisimagavit. Ukiuni kingullerni taekwondortarneq nunarput tamaat isigissagaanni qanormita ineriartorsimatigaa? Ataatsimut isigalugu, soorunami unammillernartulerujussuunikuuvoq, siumut ingerlaarnitsinni aporfeqarujussuarpugut taekwondomi, imaluunniit timersuutit tamarmik ila corona killilimmat. Taava tassanngaanniit uninngareernikuulluta, aallaqqaataaneertutut aallarteqqikkatta, taamaammat unamminartorpassuit aqqusaaqqaarpagut. Kisianni taanna klubbi ataasiakkaat maqaasinarput, aamma sungiusaasussaaleqineq imaluunniit siulersuisussaaleqineq pillugu unittut. Taamaakkaluartoq inerisaaneq kattuffitsinninngaanniit ingerlavoq, neqeroorfigineqartarpoq siulersuisut pikkorissarnissaminnut, sungiusaasut pikkorissarnissaminnut, taannalu atorluarneqarnermigut pikkorissariarnikut pissarsiaqarluartarnerminni sakkussaminnik peqarlualertarpoq, taanna inerisaanermut assut iluaqutigivarput. Aamma sinerissatsinni pikkorissorujussuarnik sungiusaasoqaratta arlariinnik. Taamaammat pikkorissunik pitsaasunik unammisartunik saqqummertoqartuaannarpoq. Ataatsimut isigalugu siuariartorpugut, ilikkariartorpugut suli, siulersuisoqarnikkullu, sungiusaasoqarnikkullu. Assersuutigiinnarlugu upernaaq kursuserpugut meeqqanut sungiusaariaatsimut pædagogik, motorik, qanoq aalariaatsinut assut pissarsiaqarnartorujussuaq taamaalillutik aamma meeqqat nuannarisaannik taamaammat meeqqat amerligaluttuinnaavipput una assoroorneq kisiat pinnagu kisianni aamma nuannisariartarneq eqqunneqarnerani. Aap. Aap. Qujanassusiami. Ukorsi angerlarserunartorujorujorujussuuvusi taamaalereerlunilu naggaterpiaannaat tukullammik. Kikkut tamarmik taekwondomik ingerlatsisinnaappat, killilersuuteqarpa sunnguamilluunniit? Taekwondomi soorunami kikkulluunniit ilaasortanngorsinnaapput kisianni ukiuani killeqarpugut. Arfineq-marluleereernikut taekwondorsinnaapput. Kisianni aamma taanna killigitipparput sungiusaasut aamma naliliisinnaapput. Imaassinnaavoq arfineq-marlunut ukiulik suli piareersimanngitsoq. Immaqaluunniit arfinilinnik ukiulik piareersimasoq. Ila tikilluaqqusaajuaannarput aggernissaminnut isiginnaariarsinnaapput, misiliisinnaapput, tassani aamma nalilertarpaat, aamma immaqa sukkasuumik immaqa angajoqqaavisa meeqqallu taakku nalilersinnaasarpaat, ilumut taakkunanuunersoq. Kisianni massakkut ilaasortaqartorujorujorujussuuvugut amerlangaatsiartut GM-eriaqataanngillat, aatsaat aallartikkamik. Ja. Taamaammat ulikkaaveqqavugut nuanneqaaq tamanna. Iluatagaaratta inissaaleqileqqavugut taamatut. Aa. Pilluarujussuaritsi angusassinnik, aamma TV-kkoormatalu tornartorujorujussuupput isiginnaarlugit, isiginnaarlusi qujanarlu unnummut angumerigatsigut. Hanni Louise Angutinnguaq. Angerlamut apuulluarisi kiisami. Ja. Ja, illermut aallakaatitsinerput maanna naammassivoq. Sisamanngorpat takoqqissaagut, unnussiorluarisi.